Oh, Mas, apa? kemana aja Mas? Ya ada sibuk Sibuk? Enggak, nyeting burung. enggak bawa beko Mas? Enggak. Beko. Apa tuh? Dam, iya dam. Sibuk ngurusin settingan lakbat. Oh, ada yang masuk Mas? Ada Juara berapa? juara satu. Mana sih pialanya? Ini. Oh, Iya, iya. tuh. Netting lakbat pusing nggak Mas? Enggak. Yang pusing itu belinya. Belinya berapa Mas? Ya, kalau pengen motor ya 250 juta. Oke. Makanya mau lagi wawancara. Iya.